Bon, awe tardi mi ta kere ta un dia grandi pa nos como representante di e marca di Suzuki pa Aruba. Esaki ta pasobra nos ta introduciendo un modelo completamente nobo di Suzuki cu yama Suzuki Across. Ta un crossover nobo y loke ta diferente di loke ta trata e modelonan anterior di Suzuki y pa loke e ta awo, ta cu e ta un auto hopi mas sofistica, hopi mas moderno compara cu e modelo, tipo di autonan cu e personanan ta custumbra di Suzuki. Si, siguramente, e tin un variedad grandi di color, tanto colornan full, manera bo ta wak, of manera esunnan cu nos tin para patras di nos kinanan cu ta dos color, dus e dak ta bin un color y e body ta bin otro color, ta un combinacion cu nos ripara ta hopi popular awoki y ta un style moderno, pero tambe ora di biaha bo ta wak cu e auto ta bin cu hopi featuresnan avansa cu tambe Antes no ta ta bin den e modelonan di Suzuki y p'esey e Across ta bay ta un modelo asina diferente pa loke ta trata e mercado di Aruba. Siguramente Suzuki semper ta ta un marca cu ta ta empeña y ta tene hopi cuenta pa loke ta trata consumo di gasolin. Esey ta prioridad pa Suzuki y esey no a keda afo den e modelo nobo aki, nan tin un motor 1.5 liter, cuatro cilinder, pero Ku hopi enfoke i hopi research ku nan a hasi pa e outo kita mas efisiente ku ta posibel. I mi tin ku menshoná tambe ku e Suzuki modernonan aki ta bin ku un sistema ku nos ta yama mild hybrid, unda ke ta yuda ekonomisá e konsumo di gasolin pa loke ta trata e konsumidor. E garantia tur nos Suzukinan ku ta wòrdu bendí pa loke ta trata pa privá tin 5 aña di garantia òf 150 mil, sorry, 100 mil kilometer. Dus kua ku yega promé, naturalmente. I'm here basically to support our dealers here, Ultimate Automobile, our Suzuki dealers locally in launching the Across product, but also in general to just discuss general Suzuki business. But yeah, that's basically the function. Aruba is certainly one of our larger left-hand drive markets. We operate certainly a left-hand drive, right-hand drive, and also the French Islands, but Aruba is one of our stronger, our larger markets, for, particularly in the left-hand drive section. So, as you know, Suzuki basically has built its reputation on being fuel efficient, very dependable, reliable, I guess, products. And with the Suzuki Across, that kind of adds to that array of products that is more reliable, more fuel efficient, cost effective, and providing strong solutions for our customers here in the region. So, I mean, we continue to go along that path. I guess Suzuki has grown the business basically on that reputation, and the intention is to continue throughout the region, certainly as well as globally.